Baaroo siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ tafundi senuŋ te a maariyo bulu, wo baaroo be ko le sewo senoo be ɲaamiŋ. Sewo la senoo, a maŋ naa yiridiŋo kati, abadan. Fulankafulaa la baaroolu be wo le ɲaama. Niŋ i be fulaŋo keriŋ Ala la, jalla wa ala, i be laariŋ jalaŋolu la, aniŋ kaburoolu la, aniŋ waliyolu ko wolu lelu be karandi la, aniŋ safoolu, ite maariyo ɲanta taa la i la diinoo jiibee kuu la le. Kaatu niŋ i maŋ hakkili tu i la saloolu, aniŋ i la suŋolu, aniŋ i la sadaaboolu, aniŋ i la baara ɲimmaa koteŋolu, i bee be ke la i bulu kenseŋ ne ti, dinee te tara la i maariyo ye jee. Wo saabu la ɲiŋ sanjaanoolu janniŋ i ka naa, musilimoolu ɲanta i faŋ kosonsoŋ na, boyidaalu be i bulu bundaalu miŋ to, fulankafoo bundaalu, i ye wo boyidaalu bee tuutuu i la baluwo kono, i ye i siŋo loo tawhiidoo siloo kaŋ, i ye aqiida senuŋ taa miŋ mu tafundi senuŋ ti, i ye wo ke sondomoo kono. Bii musilima jaŋ le mu miŋ niŋ i taata a la buŋ kono, i be nasi kaboolu tara la jee, i be a diŋolu bala safoolu tara la jee, aniŋ julundiŋolu. Musilima keebaa jaŋ le mu teete nomboolu, kuŋ worowuloolu, i be a tara la minnu teeto. Musilima keebaa jaŋ le mu minnu la buŋ kono, kafaalu bi jee, kaatimoolu, aniŋ sankantumoolu minnu ye a loŋ ko i niŋ kiilaa la naatindi feŋo fota ɲoo ko, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, i be bitiriŋ wolu lelu kaŋ i la buŋolu kono, ko siisee dimbaa ka tara bitiraa la kiloo kaŋ ɲaamiŋ. I ko itolu